Quay kơ diñu dih đa. Quay châu, đai bắt đầu quay. Ê, ba tŏ stok ba nao pơ̆ng tơ ngŏ, tơ lan ngŏ. Lah čăk ôh lah pơ̆ng tơ, lah pơ̆ng tơ sang dŏ. Đi cứu đi lah sa pŏk lah. Tơ anŭn yơh ngon đi čăk. Phung anŭn, phung plei ta lĕ anŭn. Yơh, ai dơ̆ng. Hê, tơma lăn ƀôn sang kơ lih pih, hê. Tơma lăn ƀôn sang kơ lih pih kơ lĕ. Dŏ arăng kơčah drôm tuôn ai pô phun mĭ ma pô čah drôm mơ̆ anai ñu lŏ mă lih pih. Sĭt thâo mơ̆ quyền kơ ñu. Čang quản lý mă lih pih. Kiăng lăm pih lŏ. Lăm kiăng lah. Ñu blŭ. Phun čơkă. Đây, tôi mở điện thoại, tôi cắt trực tiếp em hả? Chia sẻ. Pơwĭt lŏn ƀôn sang lĕ. Pơwĭt lŏn ƀôn sang. Anai lĕ, anai čang mơ̆ siti. Hmâo mơ̆, kơčŏk mă čet, dŏ phung quật động ƀơi anai. Ñu dŏ ti ƀôn Pôch gih. Ñu thâo, kơ hmei dŏ ƀơ̆ng ană ƀôn sang. Hmei čiêm ba kơ mă ƀôn dŏ. Hmei thâo gih. Ñu lĕ ăt thâo mơ̆. Đăk lĭ hmei rơmsĕ. Mơ̆ng mơ̆ng đê ôh. Snăn yơh. Sang lĕ sa boh, yŏ boh nong, plĕ pơ ƀuôn. Hơjê sa boh. Sang lĕ sang yang ai kuat. Hơjê lĕ hơjê yang, yang tuan lơi. Lač rŏk kĕč mang, rŏk si mă kĕč mang. Kĕč mang. Pŏk ƀô̆ lah, pŏk ƀô̆ lah. Pŏk ƀô̆. Pŏk ƀô̆, pŏk. Soh lăm dih, soh lăm dih. Čư̆ prăk ñu dih. Mlan 12. Ngày 17 tháng 12. Hmei ra quân, nao jah phê jik joh wăng joh gah. Lĕ anăn lĕ, ană công nhân lĕ. Ñu čŏng anăn pơai đôč hă. Ñu ngă giám đốc hlâo, hmei ană công nhân. Ih, phung dih sing. Hmei drai. Dơ̆m ană hmei, dơ̆m hmei mă. Yă, dih, nao, nao. Tiền công lĕ nuh. Mă bruă čuă čik gah mă bruă. Hmei mă bruă joh wăng joh gah. Gah anăn. Giám đốc tal dua. Dơ̆ng mlŭk djăp mlŭk pơ̆ng leh. Tal klâo, ñu jih leh. Tal pă, ñu thu wơ̆t ih dêh. Ih dâo, ñu čĭ jih. Ih dêh anŏ công ty. Mă ih dêh ƀôn sang ai yua. Ih dêh ƀôn sang ai yua. Ană công nhân anai tơl ñu brei prăk kăn hmâo. Prăk kăn hmâo. Mơ̆ lưng ñu brei ôh. Lăng lĕ, lăng lĕ čang wĭt mă jih lăn ala hmei. Hmei čang ngă pơ̆ng hmua hmei duah ƀơ̆ng yơh. Lăn nhà nước. Ƀơdah sa sa dŭm nhà nước thôi, hmei chịu. Djơ̆ leh. Djơ̆ leh. Djơ̆ leh. Pơpai, pơpai, pơpai leh. Hmei kơ công ty čiêm ba mơ̆ mâo đăp mơnang ôh čô ană kâo. Anai kâo mơduôn dŭm pluh thŭn kâo. Anai kơyâo kâo pla dŏ tơ rah hma kơ dih. Dŏ sơkê. Anai prŏng lah anai. Dah ană juăl ñu mơ̆ sĭ ơi. Kăn brơi ƀôn sang đĭ. Sĭ lah. Ană juăl. Kơnơ̆ng ñu ngă ƀôn sang, ñu dŏ ƀơ̆ng. Mơ̆ mơ̆ ƀơ̆ng ôh. Phung dŏ lĕ. Mơi ƀu tŭ mă bruă Yuan ôh. Hrơi anai si ngă mơi mă bruă Yuan tơ ih hrơi anai. Tơdah ană kâo mă bruă Yuan tơlơi mơ̆ sơ̆ hua. Ană ană gih công ty ană gih. Ngă ƀôn dŭm pluh sang ngă ƀôn. Tiă sang mơ̆. Sao sang lĕ, lĕ dah lŏm ba ti tač. Arăng dê dua sao krah. Mơi sa sao ñu brơi. Lĕ lŏm brơi sa sao krah. Ti lŏk ñu brơi kơ mơi, mơ̆ mâo. Anŭn yơh, kâo laĭ. Kâo mơduôn dŭm pluh thŭn kâo. Hrăp lĕ dua tuh ai tê. Hrăp lĕ. Anai lĕ. Anai lĕ kơ mơ̆ tui. Mâo mơ̆. Kơčŏk mă čem, dŏ. Phung kuat dŏng ƀơi anai. Dŏ ti ƀôn pô čih. Ñu thâo, kơ hmei dŏ ƀơ̆ng ană ƀôn sang. Hmei čiêm ba kơ mang phun dŏ. Hmei thâo jih. Công ty lah, công ty lah. Thâo mơ̆. Đăk lĭ, hmei msĕ. Mơ̆ mơ̆ mdê ôh. Snăn yơh. Sang lĕ sa boh, yŏ boh nong, plĕ ƀă ƀuôn mơ̆. Hơjê sa boh. Sang lĕ sang yang ai ƀuăt. Hơjê lĕ hơjê yang dŏn hlơi. Plĕ nong ƀă ƀuôn. Lač rông kơ čmang. Lač rông kơ čmang, mơ̆ rông dih mă kơ čmang. Thế là tao là mất cái này hả? Thế là tao là mất đồng tiền vào này tôi hả? Miet wa kâo, nao kơ čmang mơ̆. Tơdah hrơi anai mơ̆ lŏ mâo kơ čmang ôh kâo. Tơdah phun dŏ ƀuôn mă anai lĕ kơ čmang phun dŏ. Tơdah ih hrah lĕ. Tơdah ih hrah lĕ. Tơ lăn ih nao hma ñu pŏk mă kơ ih wa. Sa bit hă hma, lu bit hă. Sa bit hă, lu bit hă. Lăn ñu lăn ih nao hma, lăn dih ih nao hma. Lăn anai mơ̆ mâo lăn dih nao ñu tŭng, công ty tŭng nao truh nao hma. Tơdah kơ anai tơ ih tăp tŭ hă či phên tih mâo lăn ih dih. Lŏ mâo lăn ôh kơ čih lăn, čih lăn anai. Ñu tŭng hma, tŭng hĭ dih tơ ñu. Anŭn lah. Ƀuôn anai lĕ phun dŏ dih dŏng nao kơ čmang phun dŏ dih. Ñu čih kơ hrah, hrah lĕ. Hrah kơnong, phun dŏ kơnong. Kăn ia lĕ mơ̆ kơbao čeh hĭ. Anŭn kơ. Phun dŏ kơnong lĕ. Mơi mơ̆ ƀuh yua ƀôn lan anai. Mơi mơ̆ ƀuh yua ăt dŏ anai mơ̆, ăt dŏ anai mơ̆. Mơi, ƀôn anai, ƀôn lan anai. Ƀôn lan anai. Ih lač, ba wĭt jih lăn Dega, lăn dŏ ai mơ̆ đưm. Lăn dŏ ai mơ̆ đưm. Tuần đuôi ai đập tơ anai hai kơ. Sat tơ anai čuh. Anai ƀôn sang kơ pla lĕ tơl anai. Ñu ngă mŭk, ngă pla sơriêng. Tơl ƀôn sang kơ pla anai. Ñu ngă mŭk pla sơriêng čih. Anai tơl ƀôn sang pla anai ƀlơh. Kai čih. Anai kơ lŏ čăt anai ñu kai lĕ anai. Anai ñu mŭk ƀăng pla sơriêng. Anai lĕ công ty pơmă lŏn ƀôn sang, sĭt thâo tui sĭt. Ƀôn sang đŏk mă bruă kăn hmâo lĕ mơ̆. Bah lăn điêt lĕ mơnuih rai kơ ngŭm. Tơl ƀôn sang pla anai. Anai ƀăng ñu mŭk anai, čŏng ƀĭ pla sơriêng anai. Pla sơriêng anai lĕ arăng kơ mă bruă ñu lĕ, hlơi pô mŭt công nhân ñu lĕ sa thŭn 5 triệu. Čiêm anak čô kăn lŏ djăp mơ̆. Nô pơ ñu nô. Ih teh mŭk, ih teh hư mơ̆ čih. Ih mă bruă dong, ih čang kơ ƀôn sang ơ. Mă ƀôn sang ơ, mă dih ih. Mă. Jing kơ thu. Anai ƀôn sang tơkuôn, công ty giải quyết anai. Giải quyết, anai liên quan tới ñu anai, công ty thấy. Čao kơ hợp tác, ñu brơi mơ̆ nao công nhân. Công nhân lĕ, ñu mơ̆ sat ngông, brơi mơ̆ nao. Mŭt ƀun lăng, nao công nhân ñu hlâo. Ƀing anai tŭ ngă pơ̆k mă tui anai. Ñu ĕp, ñu ĕp.